Hamid fisrach mar ghuine, ha dúlagaing san álam, Hamid díirithe rudaí a hiiscint. Cuirimid ceistena, Tásíonn sé le cén fá, an sin conas, agus cén fá nach féidir. Is úntach an rud é ólas a roinnt, nuair a crothítar nasc tuiscint, nuair a shrisin bhalamór ceann scríbe, nuair a thógann siad an tólas bord, mar chuid lárnach dí féin, agus mar chuid den duine. Tá rud éigent dríoch dúil faoi smaointe nua a círe. Déantar ceiliúra in Immaculate an glundar a crothíonn córaint ólais agus úntas na fáilme. Fáilmid go léir bhealaí éagsúla. Ó bhéal, You're listening to Wired 90. ó thaobh réirte, ó chluas, ó thaobh an cuirte, go laghcúil, ling féin, nó ingrúpaí. Cabhraíonn fálamling cíal a bhaint as an domhan, ach níl fálam teornta an seomaranga a bháin, ná le himplach na scoile. Baineann an álam le taithí sa gnáthhéal le húil. Baineann an álam le ceistú le córaint agus le fás. Bhí ag fálam le Immaculate. Túr cuairt oring ag www.immaculate.ie